tagila ko ti 20-20, wenno ambulant vendor ti 45 ani Cheryl, ken ti asawa na, ngemitangal daw, ti laeng mister na ti nagrota, idinto iso na ti napanagawat, ti rice assistance, asago ti lokal a gobyerno ti Danglas. Istorya na, nagasat dan no dumanon ti talugasot, ti mategadanda iti 8 oras a panaglako da. Kang runaan nga isapsapulan da, ti balon nagiti ubing, pagbayad ti kuryente, paggatang ti masida, ken bagas. Aminen awagas tapnon makainot aramidendan. Aglalo sumreken iti kolehiyo, ti naunaan nga anak da. No, makalako kami ma'am. Gumatang kami ti masapol mi dito'y balayan ma'am. Uy, idulin ko tumot de jay pagbalon de anak ko ti kabigatanan ma'am. Ngam no daddo ma'am. Pasaray awan ti balon dano daddo makas jay ma'am. So ti kung kuna na de jay naudikan nga balikan no nga awan ti balon da nga kwarta ma'am. Basta dati balon da ngayon na po'y ma'am. Kanya yung ma'am kasano kayo makatipid? Nga aglakla ko ma'am. Balbalon kami mutlang ma'am. Danom mi balbalonin mi ma'am pati balon mi ngayon na po'y ma'am si dami kas jay tano dinuti pa kadandanonan mi mapanaglakla ko ma'am. Iso ti pangpanganan mi ma'am. Hindi ma'am kaya mi talaga ti gumatang ti 25 kilos. Ngam tatan per salupon ma'am. Ti panaggatgatang ko ti bagas. Karaman isuna kadagiti nasurok 1,400 households iti ilit Danglas ana ipayan ti rice assistance. No ko nga no medyo nawadwad ti mapaglakwan mi. Gumatangak ti talo salop, 2 salop. Ngam no medyo alanganin di kwarta mi ma'am. May sasalop lang kas jay. Iso nga tatamam nga dati naawat mi nga ayuda ma'am. Dakkel nga tulong kanya mi dayta ma'am. Napaot dayta nga pangkuan min ma'am. Pagkanin min ma'am. Di panggatang mi kumatibagas, idulin ko lang na para kuryente min kas jay ma'am. Marik na ti LGU Danglas iti panangidaulo da Mayor Esther Bernos ken Vice Mayor Attorney Russell Bragas ti agdama adigat dagiti umili ken awan duma na iti napadasan a COVID-19 pandemic rason ti dagos a panagtignay da. Dan iulog ti Malacañang State of National Energy Emergency tata. So kasla adatayo iti krisis nga sitwasyon, state of calamity tata ti lugar tayo. Ket marik nami met nga tirigat dagiti kailian tayo tatan. Although medyo regulated pa ilaeng dagiti basic necessities anya nga mariknan dagiti kailian tayo tinagpangina nga daytoy launa yan haan makarwar ti tattaon agsipod tanangina ti gasolina kada krudo ket napanunot mi nga tumulong tayo mangitod tayo ti assistance ngore mampay lang para giti para kanenda lang ti inaldaw-aldaw tapno makatawid man laeng. Sa pasap anay dagiti 7 a barangay ken kada household nakaawat ti 10 a kilo a bagas. Bagas ti number 1 ngamin apong kasapulan dagiti kailian tayo ti kanenda iti inaldaw-aldaw. Tamumi nga dakkalabanag ti addaman laeng man kanenda iti sumagmamanong aldaw habang agad adjust tayo iti daytoy krisis nga marikrik na ti ili tayo. Kalaksidan iti daytoy imunan nga inikkan ti LGU dagiti tricycle ken jeepney drivers ti cash assistance asag 2,000 a pesos. Iti ili ti Pilar indaulwan ni Mayor Tyrone Christopher Beronia ti panakaited ti financial assistance kadagiti tricycle ken jeepney drivers. 19 a tricycle drivers ti nakaawat ti sag 3,000 a pesos ken 11 jeepney drivers ti naipaayan ti sag 5,000 a pesos. Gagem daytoy a matulungan ken maepepan tirigat dagiti adda iti sektor ti transportasyon. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.